welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini kita bakalan unboxing surprise egg. Nisa So aku 3, Naila juga 3. 5.000, Nisa 5.000. 6.000, Nisa. Saya 6.000 guys. So udah ada perkemahan, let's get started. Aku mau buka ini. Jadi aku mau buka ini dulu yang warna ini ada pink merah. Langsung mau buka. Surprise. Ini kita pertama kali beli. Aku ya. Oh my god. Dot. Itu doang. Iya. Itu doang. Oh, lucu tempatnya. Oh, kok nggak bisa kebuka sih? Aku dapat ini. Aku nggak bisa kebuka. Ada garisnya memang. Aku mau buka dulu. Kak, udah gue. Ini wih. Biar aja. Aku dapat ini. Dinosaurus. Ini paling buat adik. Ya, aku juga. Mana dot? Next guys. Kamu untung bawa dapat dot. Aku bakal buka lagi ini. Kamu untung. Aku mau buka dulu ya guys. Aku mau buka ini guys. Ini aku buka. Kan susah. Jadi aku dapat. Wow. Cincin. Bukan cincin itu, Cincin. kayak ditiup Gitu. Ini aku mau contohin mainannya kayak gimana. Itu juga kamu contohin. Nih. Gak bisa kamu. Gimana? Jelek ini mana? Next Nih. aku mau yang ketiga. Ini kayak gini. Terbang di bawah. Kemana sih? Oh my god, itu kemana guys? Aku gigit ya guys. Itu main apa? Wow, aku dapat katak. Kemana Naila? Aku dapat katak guys. Di bawah kali. Kamu udah katak kan? Katak. Jadi kamu udah habis. Aku dapat katak. Aku tinggal satu lagi guys. Thank you for watching the video. Jangan lupa klik like, comment, subscribe channel ini karena subscribe itu gratis. Ya,